Phaimani khe ang o chini Tripura no tao je ang je bura phano ani chwrai tongnai rok ulo o chini o omono manwi o Tripura land no manwi borok ulo santi wngthung hwnwi ang abo hai khe phaikha, abo hai khe chongwi phaimani ta. Kisa saijo khaisinai ang bo naithang sinai hinwi phaimani ta. Tripura land manthung hwnwi no ang bo. Boyos, ani boyos wngkhana 75 rok wngkhana. Aboni bagwi no nini ang bo wansugwi ni phaimani ta. Agi rok oro yang oro phaiya kho. Waisa phano phaiya kho. Bo Jenta o. Korbuk Jenta o. Jenta 100. Nwng tamo wansuk aswk kosto khe phaiwi ar jaga? Omo chini Tripura land manthung hwnwi no ang khe bono asa khai phaimani ta. Abo hai khe khwnana hwnwi phaimani ta. Ani bwsa chwla le masa se se. Bwsa bwrwi khorokbrwi ta. Greater Tripura land ni bagwi, aboni bagwi chwng tabuk Delhi o thanglai tongo. Oro le khorok bwswk phailaima nong kamini? Chwng phailaimani wngkha total 42 jon, bwrwi rok wngkha sat jon, chwla rok wngkha 35. Sema rok wngkha norok thangkha sema. Sema no teibo kwbang tongmani, taklai wngkha kisa problem ni bagwi thang manliya. Karon tamni hwnmale kaisa simito kwtal ni bagwi chwng thangwi manliya. Haiphano chwngno belai belai kheno chuba laikha chini MP ni jara borok rok leader tongnai rok, jara barja manwi tongnai rok chwngno kaham kheno chubai rwi rohorkha, thangdi norok taklai thangwi norok kaham kheno choba khai phaidi. Puila no media person ni. Chwng wngkha MP, 41 MP ni, oro Delhi o thangmani jotono saimano chini haste ni borok rok. Jotono no kaisa no swngo, jotono kaisa no sao, tamo swngna.